Son dos mundos diferentes. Suéltala. De la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente, Son cosas de la vida, son dos mundos diferentes. Este para la juventud, siempre téngalo presente, que no tienen el apoyo de su familia, de sus padres, y por esa actitud agarra la vida de la calle. la calle. Se convierte en una rutina, luchando por la droga, el alcohol, la heroína, viviendo ese mundo que siempre lo peor, y por no tener su apoyo caer sin condición. Son cosas de la vida, son caminos sin salida. Son muchos los que caminan con la mirada perdida por el mundo, sin apoyo, sin moral y sin un rumbo. Despierta de la realidad. Pianoholic Production. Cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente. Se vive día a día, pero con mucho detalle. Se matan unos a otros como si fueran animales. Camina siempre de frente, pero nunca desmayes. Que hay muchos que te quieren, piensa bien y no les falle. Esta es la realidad que muchos están viviendo y sin darse cuenta se están consumiendo sin pensar las consecuencias que sus actos están haciendo. De la oscuridad se están consumiendo. Así se ve la juventud perdida en la delincuencia, agarrando esta vida sin saber sus consecuencias. Qué difícil es salir cuando andan en este mundo, y si no tienen el apoyo se quedan en lo profundo, deambulando en la calle de noche y de día, viendo quién pasa para quitarle lo del día. Se meten en un mundo de tanta maldad, por eso lo rechaza pues la sociedad. Cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente, cosas de la vida, un mundo diferente. Pianoholic Son Production. dos mundos diferentes donde pasa mucha gente. Son los ricos, son los pobres y también los indigentes. Son los padres, son los niños y también adolescentes.